Okupatsirani nkhanizi ndine Florence Banda poyamba na imitu yake. Oyendetsa galimoto zikulu ayimitsa kunyanyala ntchito kwawo komwe kwakhala kuchitika kwa masiku anayi pofuna kuti mabwana awo awonjezere malipiro mwa zina. Kafukufuku wasonyeza kuti vuto lakusowa kwa mankhwala lakula kamba kaumbava. Bungwe la Mera lati theka lalikulu la ogwira ntchito za magetsi ngosavomerezeka ndipo izi ndi zoopsa. Muzamasewero timu ya mpira wa miyendo wa azimayi ya dziko lino yagonjetsa timu ya Mozambiki 3-2. Tili ndi zambiri pa izi ndi nkhani zina khalani pomwepo. Oyendetsa galimoto zikulu ayimitsa kunyanyala ntchito kwawo komwe kwakhala kuchitika kwa masiku anayi pofuna kuti mabwana awo awonjezere malipiro mwa zina. Oyimira oyendetsa galimotowa anakumana ndi nduna zaboma pomwe agwirizana zothetsa kunyanyala ntchitoko. Pa zokambiranazi mbali ziwirizi zakonza gulu lomwe lizithandizira kuchita zokambirana ndi boma pa nkhani zokhudza oyendetsa galimotowa. Chimwemwe Padatha ali ndi zambiri. Nduna zisanu ndi zomwe zinali nawo pa zokambiranazi zomwe zinachitika ndi mamembala amabungwe awoyendetsa galimoto zikuluzikuluwa. Pa msonkhano boma lalengeza kuti ntchito 86 mwa 100 zilizonse zizigwiridwa ndi oyendetsa galimoto zikuluzikulu ochoka mdziko muno, ndipo izi zichititse kuti eni galimotozi ayambe kupereka ndalama ya 140,000 kwacha kwa oyendetsa galimoto zopita kunja monga momwe anagwirizanirana. Nduna ya zamdziko ndi chitetezo a Richard Chimwendo Banda ati mbali ziwiri zizakhazikitsa komiti yomwe izithandiza zokambirana pakati pa boma ndi oyendetsa galimoto zikuluzikuluwa. Ndunayi yati tsopano oyendetsa galimotozi azitha kupeza ziphaso za matsamba 48 pa mtengo otsikirapo, komanso kuti oyendetsa galimotowa saziwapempha kuti apereke ndalama zowayeza nthenda ya COVID-19 akamalowa mdziko muno. Tagwirizana tayika ndondomeko zokwanira zowasamalira ma associations athu komanso ma drivers athu kwenikweni zopititsa dziko patsogolo. Nkhani yayikulu inali nkhani ya ma businesses komanso nkhani yolipa ndalama ndi ziphinjo zimene ma drivers amakumana nazo pa nseu. Nkhani yoti mafuta mdziko muno alimo kapena mulibe, kufuna titsimikize mobwereza kuti mafuta mdziko muno alipo okwanira. Vuto limene linalipo noti kwachotsa mafuta ku madepo atatu mdziko muno kwapititsa ku ma filling station. Modzi mwa membala abungwe la oyendetsa galimotowa a Bison Mipando wati ndi wokondwa kuti boma tsopano lavomera zomwe iwo akufunazi. Mafuta a galimoto mdziko muno akhala akusowa kamba kakunyanyala ntchito kwa oyendetsa galimotowa, zomwe zinachititsa kuti boma ligwiritse ntchito asilikali kuyendetsa galimoto zonyamula mafuta kuchoka ku malo osungira mafuta a bungwe la Nokma kupita malo omwetsera mafutawa. Ndine Chimwemwe Padatha, Malomwe Zodiac. Kafukufuku waposachedwa apa ku nkhani za umoyo wapeza kuti mzipatala zambiri maka za m'midzi mulibe mankhwala komanso muli ogwira ntchito ochepa. Malingana ndi kafukufukuyi, vutoli ndi kamba kakukula kwakuba mankhwala. Kafukufukuyu anachitika kuyambira mwezi wa January mpaka June chaka chino, ndipo anakonza ndi mgwirizano ya mabungwe osiyanasiyana oonetsetsa kuti anthu onse akupeza thandizo la zaumoyo mofanana. Athandi Mchiswe aku Development Communication Trust, mmodzi mwa omwe anachita kafukufukuyi, afotokoza zambiri. Ndiye choyamba chimene tapeza nchonena kuti mankhwala amene wasakupezeka. Choyamba chifukwa chonena kuti ku Central Medical Stores iko mankhwala ena samapezeka. Mwachitsanzo papita chaka tsopano mankhwala monga anjoka za mimba amene koperekedwa kwa azimayi oyembekezera asakulandira muzipatala zosiyanasiyana, chifukwa chonena kuti mankhwala amene akugulidwa ku Central Medical Stores ndi amene saloyenera kwa azimayi oyembekezera. Komanso pali mankhwala ena mwachitsanzo oxytocin amene amaperekedwa kwa azimayi amene angobereka kumene kunena kuti achepetse kutaya kwa magazi. Mankhwala ngati amene wawaso ku Central Medical Stores akhala kusowasowa, ndipo zimene zizapangitsa kunena kuti mankhwala amenewa amene alochita expire amene anabwera muna ngati ma donation aziperekedwa kwa azimayi mdziko muno. Zimene zitiona kuti zili ndi chiopsezo chachikulu kwambiri kwa azimayi athu amene aloyembekezera komanso amene mwina abereka kumene. Komanso zina zimene tapeza ndizonena kuti pa mankhwala amene alofunikira kwambiri tikudziwa tonse kuti ndondomeko ya unduna wa zaumoyo ili ndi
phukusi la mankhwala limene amanena kuti zivuti zitani likuyenika kuti lipezeke pa chipatala china chilichonse. Ndi muphukusi mmene muli mankhwala ena amene amagulidwa kudzera ku ndalama zimene zimachokera ku budget ya boma, komanso pali mankhwala ena amene amatithandizira ndi anzathu akufuna kwabwino ngati madonors. Ndi mukafukufuku amene tikunena kuti mankhwala amene akusowa kwambiri ndi amene akugulidwa kudzera mu budget kapena ndalama zimene zimachokera ku boma. Mwachitsanzo mankhwala okhudzana BP, mankhwala okhudzana sugar, komanso mankhwala ena amene ndatchula mwachitsanzo bendazo, mankhwala amagazi azimayembekezera, komanso mankhwala mwina ngati oxytocin. Ndiye komanso chimene chapeza china nchonena kuti ogwira ntchito muzipatala zathuzi ndi ochepa, makamaka amene amayeneka kuyang'ana nkhani za mankhwalazi. Ndondomeko zimanena kuti mwachitsanzo pa chipatala china chilichonse pakhale anthu atatu amene akuyeneka kuti ayang'anire ntchito zokhudzana ndi famasi. Ndipo pa mpando wa komiti yoona zaumoyo ku nyumba ya malamulo, Dr. Matthews Ngwale wati izi zikuyenera kulimbikitsa aphungu kuti agwire ntchito yawo yolondoloza momwe zinthu zilili. Iwo akufotokoza. Kafukufuku ameneyi walosera kuti muzipatala mwambiri makamaka zipatala za m'midzi, ma health centers, mulibe mankhwala iya, mankhwala sakupezeka. Komanso muzipatala zambiri mulibe anthu ogwira ntchito, muzipatala mwina muli munthu mmodzi yekha amene akupanga zina chilichonse. Zikusonyezanso kuti mankhwala akafika ku chipatala kumene sakusatiridwa bwino, moti akumabedwa. Anthu ambiri akapita ku chipatala akungouzidwa kuti akagule mankhwala ku chipatala amene ku store, chifukwa choti ku chipatala kuja kulibe mankhwala. Ndi mavuto amene taona kuti alipo muzipatala mathu. Ife takondwa monga ngati a parliament takondwa kuti study imene yasonyeza kuti muzipatala mwathu simukuunikidwa, palibe akupita kuyang'ana kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji, mankhwala akuyenda bwanji, mankhwala akubedwa, palibe akuyang'anira. Ife ntchito yathu ngati a parliament ndikuonesesa kuti mankhwala akhale muzipatala ndipo akuyenda bwanji. Vuto limakhala kuti ku parliament timasowa chithandizo choti chitithandize tiyende muzipatala amenewo. Ndelero study imene yasonyeza kuti ma NGOs ndi ena otero, ma stakeholders anzathu atithandiza sopano ife a parliament kuti tizitha kuyendera ma health facilities imenemo ukachita cheki kuti zinthu zikuyenda bwino. Unduna wa zaumoyo walengeza kuti wagwiritsa ntchito katemera yense wa AstraZeneca yemwe yamayembekezeka kutha mphamvu pofika pa 30 Septemba. Mneneri wa undunawu wa Adrian Chikumbe watiwuza kuti mtima uli pansi tsopano kuti katemerayo watha popeza akanawonongeka ndipo izi zikanakhumudwitsa maiko otithandiza. Tili ndi ripoti ili lomwe walemba ndi Western Kuda. Panali mantha kuti pofika pa 30 Septemba katemera okwana 27,000 akanatha mphamvu anthu akanapanda kubayitsa. Koma unduna wa zaumoyo wati katemera yense yemwe amayembekezeka kuwonongeka amupereka tsiku lakutha pa 30 Septemba lisanafike. Achikumbe aonjezera kuti katemera wa Pfizer yemwe dziko lino likuyembekezeka kulandira afika zipangizo zosungiramo zikapezeka. Pasanadutse pa 30 Septemba tamugwiritsa ntchito ndipo yense watha. Ndipo ndinene kuti mmene limafika Monday sabata ino kuti maboma ambiri atamaliza katemera amene anali naye. Padakali pano katswiri wa zaumoyo Profesa Maureen Chirwa wapempha Amalawi kuti adzipita mwaunyinji kukalandira katemera. Amalawi tingokhala odeka kuti boma lathu likuyesesa kuonetsetsa kuti katemerayo akamabwera kunoko ndekutiso zosungiramonso nazonso zikhale zili lede. Andi chimene chocho nchofunikira kwambiri. Katemera wa Pfizer amafunika kumusunga malozi zira -60 kapena -80 degrees. Koma bungwe la World Health Organization linati katemerayo mdziko muno akhoza kumusunga pa -2 kapena -4 degrees koma osadutsa masiku 28. Anthu 496,857 ndiwo amaliza kulandira katemera mdziko muno, omwe 253,438 mwa iwo alandira wa AstraZeneca ndipo 243,437 alandira wa Johnson & Johnson. Enanso 557,761 alandira katemera mmodzi wa AstraZeneca. M'malo mwa Zodiac ndine Western Guta. Amayi a maboma Tyolo ndi Mwanza apempha boma ndi mabungwe kuti akhazikitse njira zokhazikika zolimbana ndi matenda achifuwa chachikulu cha TB
pakati pa ana, pomwe zikuonetsa kuti amayi ambiri m'madera akumidzi sadziwa kuti ana amadwalanso matenda awa. A Violet Wison amdera la Nanseta mboma la Tiolo ndi Felia Osias amdera la Nchache mboma la Mwanza auza Zodiac lachisanu kuti nzodandaulitsa kuti akhala akutaya nthawi kupita kwa asing'anga akaonana wa kukhosomola mopitirira. Christopher Sande ali ndi ripoti ili. A Violet Wison amdera la mfumu Nanseta mboma la Tiolo ndi a Felia Osias amdera la mfumu Nchache mboma la Mwanza auza Zodiac pambuyo pa ulendo wa atolankhani omwe bungwe la Elizabeth Glaser Pediatric AIDS Foundation linakonza kuti amayi ambiri amadera akumidzi samadziwa zambiri zokhudza matenda chifukwa chachikulu cha TB pakati pa ana. Iwo ati boma ndi mabungwe akuyenera kuchitapo kanthu maka pokhazikitsa njira zokhazikika zothana ndi vutoli. Kuti si bwino kuona kuti mwana akudwala kapena akumona kuti mwana akusowa magazi kuti asayikedwe ndi kupita mwa asing'anga. Kuli bwino kubwera kuchipatala kuno tiona kuti mwana avuto ndi chani. Amakhosomola kwambiri ndenta bwana naye kuchipatala kuno anamuthandiza komanso anayamba kuyamba kubwera naye kuchipatala kuno timakangana ngati mabanja lathu kuti bambo sakuyenda bwino andionongera mwana amumpha kunyanyala pafupi komanda bwa kuchipatala kuno anamuthandiza mwana atayamba kulandira mankhwala zosodzi zinatha banja siko linayamba kuyenda bwino kosamakangana. Mmodzi mwa akuluakulu ku chipatala cha Tiolo Dr. Israel Sambakunsi anati nzosangalatsa kuti anthu ambiri ayamba kudziwa za matenda a TB pakati pa ana, ponena kuti kudzera ku bungwe la AGPAF kwathandiza kuti ana ambiri adzipeza chithandizo choyenera. Mkulu woyendetsa ntchito yothana ndi TB pakati pa ana ku bungwe la AGPAF a Yusuf Bam wati ntchito ya 1.2 biliyoni yomwe anayikhazikitsa mbuyomu pofuna kuthana ndi matenda awa pakati pa ana yakwanitsa kupima ana oposa 8,000 ndi kuthandiza ana okwana 1,013 omwe anawapeza ndi matenda chifukwa chachikulu cha TB. M'malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Anthu okalamba adandaula kuti akutsalira polandira uthenga osiyanasiyana omwe umadza pogwiritsa ntchito luso la makono. Dandauloli ladza pomwe dziko lino pamodzi ndi maiko onse akukumbukira tsiku la okalamba pa dziko lonse. Ali nafe Mlamba walemba ripoti ili. Achikulira mdziko lino adandaula kuti akukumana ndi mavuto pogwiritsa ntchito njira za makono zopezera uthenga osiyanasiyana zomwe akuti zikumasokoneza momwe angamapezere uthenga ofunikira pa moyo wawo. Iwo amayankhula lero pamwambo wa chaka chino okumbukira tsiku la anthu achikulire. A John Phiri komanso afane chiwaya akulilongwe akuti akumakumana ndi mavuto pogwiritsa ntchito luso la makono chifukwa ambiri mwa iwo sadziwa mmene angagwiritsire ntchito zipangizo zimene amayenera kugwiritsa ntchito popeza uthengawo. Mavuto amene alipo chifukwa chakusapita ku sukulu. Koma ngathokoze kwambiri kuti mbali magawo awiri wena akuchita zimene zimatikondweretsa koma ena amachita moti sanapite ku sukulu ndiye chimene makangati pali vuto. Kuti mangowe kuti ati anthu kazi akupanga mwakuti kwabwera matenda kuti mwakuti mungaife nkhalamba eti anthu okalamba. Nduna yoona zakuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo a Patricia Kaliati yavomereza kuti anthu okalamba sakupita nawo patsogolo pa nkhani za luso la makono koma boma likuchitapo kanthu pofuna kuthana ndi vutoli. Pofalitsa uthenga komanso makamaka mu nyengo imene inakhuzika kwambiri ndi COVID naoneka ngati kuti makolo athu ambiri anasalira uthenga somafikira. Ndeti mapempha kuti njira za makonozi tione malembo amene timalemba ife akhalenso akuluko kuti akuluakulu aziwerengako komanso uthenga umene timalengezesa m'maradio uzikhala usabakhaleko wachikhukhuza kuti makolo azimverako. Ngakhale mafoni amene amagwiritsa ntchito mafoni amene wakhalenso kuti tikuchitaso target kuti azigogo athu tisasiye ambuyo. Tsiku la anthu okalamba chaka chino akulikumbukira ndi mutu wakuti luso la makono kwa aliyense. Apolisi ku Nkata Bay agwira shehe wina pomuganizira kuti anazembetsa ana 50 kuchokera ku Salima kupita nawo ku Mpamba mbomalo. Mneneri wa polisi ku Nkata Bay Kondwani James wati shehe Osman Diki ananamiza makolo anawo kuti akawalembetsa sukulu ya madrasa yomwe ili ndi thandizo labwino. Yemwe amalankhulira chipembedzo cha Chisilamu m'dziko muno Shehe Dinara Chabulika wati nkuluyi sali mu ndandanda wa mashehe.
ndipo mtolankhani mmodzi wafa ndipo ena asanu avulala pomwe galimoto yomwe anakwera inachita ngozi pa ulendo wawo kagwira ntchito mboma la Neno. Mtolankhaniyi ndi Alan Phetembe waku MBC waku wailesi ya boma ya MBC. Mkulu wa chipatala cha Lisungwi Dr. Albert Chafunya watsimikizira Zodiac lachisanu za nkhaniyi ndipo wati ovulalawo awatumiza ku chipatala cha Queens mu mzinda wa Blantyre kuti akalandire chithandizo. Mukoni yankhani pano pa Zodiac tili ndi zambiri posachedwa pa khalani pomwepo. At Access, we believe that data is life because we know that you want to know what's happening out there. And you also need to share what's happening with your life. You like to say hi to your friends, like what they do, and also sneak up on your experience. Access Data, the only truly affordable fast data in Malawi. Visit your nearest Access shop and enjoy the best data deals and access your world. Access your world. Kumanga zinthu zokhalitsa, kumanga kwaphweka. Ngati mukufuna katundu komanso zipangizo zomangira nyumba, musachedwe, bwerani ku shopu yathu ya Cash Build kulimbe. Kumeneku mukapeza zinthu zosiyanasiyana komanso zolimba pa mtengo wa zii. Kumeneku kuli manual ceiling boards, garage doors, aluminium ndi steel window frames mwazina. Bwerani mudzazionere nokha. Ife a Cash Build timanyamula kukasiya katundu imwe matigula kumadera ozungulira Blantyre mwaulere. Komanso timapereka upangiri pa zinthu zomwe mukufuna. Mukafuna zambiri mutipeza pa www.cashbuild.co.za kapena bwerani pa nyumba ya City Plaza tisanafike pa Yanagis. Shopu yathu ili pafupi ndi Electra Sales mu Masauko Chipembere Highway kulimbe. Tiyimbireni lero. Cash Build, kugula zinthu zolimba pa mtengo wa zii. During times of confusion, loneliness and shattered dreams, we search for hope, greater purpose, and more peace. This October, turn to the one who creates calm and clarity. Join the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints in a global worship service inspired by Jesus Christ. Be uplifted by music and messages. Soothe your soul. Find your peace. Watch this Sunday at 5:30 p.m. here on Zodiac TV. Have you ever wondered what it would be like if your bank was really there for you, as they say? We mean really there for you when you need to recharge. Or your most intimate moments. You got it right here. While you're focused on things that matter, you can trust that First Capital Bank is focused on you. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. takulandiraniso kunkhani zathu tionenso mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. oyendetsa galimoto zikuluzikulu ayimitsa kunyanya ntchito kwawo komwe kwakhala kuchitika kwa masiku anayi pofuna kuti mabwana awo awonjezere malipiro. kafukufuku wasonyeza kuti voto lakusowa kwa mankhwala lakula kamba ka umbava. bungwe la mera lati theka lalikulu la ogwira ntchito za magetsi ngosavomerezeka ndipo izi ndi zoopsa. munkhani za masewero timu ya mpira wa miyendo wa azimayi ya dziko lino yagonjetsa timu ya Mozambique 3-2.
tipitirire ndi nkhanizi. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati 70% ya ogwira ntchito za magetsi alibe ziphaso zogwirira ntchito. Mneneri wa bungweli Afitina Khonje wati izi zikuyika anthu ambiri pa chiopsezo cha ngozi zokhudza magetsi. Bungweli likuphunzitsa ogwira ntchito wawo ku Blantyre mene angagwirire ntchito yawo motsata malamulo. Bungwe la Food Agriculture Organization FAO lati ndilodzipereka kulimbikitsa njira zamakono za ulimi ndi cholinga chofuna kuthana ndi njala komanso moyo wa thanzi. Mkulu wa bungweli kumulanje Meshek Mwambakulu alankhula izi lachisanu pomwe bungweli limagawa njinga zodutsa 546 kwa alangizi olimbikitsa kudya kwabwino. Hastings Chimani ali ndi ripoti ili. Poyankhula atapereka njingazi kwa alangizi m'mizi omwe akulimbikitsa kadyedwe kabwino komanso alimi achisanzowa pa ntchito za afikepo ndi kulima, mkulu wa bungwe la Food and Agriculture Organization boma la Mulanje Meshek Mwambakulu anati chiyembekezo chawo ndi chakuti njingazi zithandizirepo pa ntchitozi. Alangizi amene tili nawo kumudzi amene amagwira ntchito ngati mavolontiya nawonso anali ndi vuto lakayendedwe kuti afikire makomo amene sangathe kukwanisa chifukwa cha mtunda. Ndi njinga zimene tikuperekazi tikudzionera kuti zikathandizira kuti alangizi akumudzi amene wawo akafikire anthu amene mosavutika. DC wa boma la Mulanje Astarichi Mwambiwa anati mavuto amayendedwe omwe alangizi akumudziwa amakumana nawo tsopano atha. Ndikuona kuti ndi njinga zomwe ziwathandize kwambiri anthu amenewa popitisa pasogolo ma programs amene amatithandiza ife akonsolo kuwafikira alimi. Poonesa kuti akulima mbewu zoyenerera, akusatira malimidwe asopano komanso akuonesa kuti ana ang'onoang'ono akudya chakudya choyenerera cha magulu. Adorin Mofolo omwe ndi mlangizi olimbikitsa kadyedwe kabwino m'muzi mwa Ruben mdera la Mfumu Chikumbu ati tsopano azitha kufikira makomo awo 140 mosavuta. Pamene talandira njingazi zitithandiza kuti tifikire anthu ochuluka kwambiri kuti apindule kuti akati kuzindikira kuti thupi lathu likhale la thanzi tikuyenera kupanga izi. Kumbali yake mkulu woona za ulimi mbomali Ayazi Nyirenda ati pomwe alangizi aboma ndi ochepa iwo amadalira alangizi akumuzi popereka ulangizi oyenera kwa anzawo. Mukuziwa iniyo panopo ngati boma chiwerengero cha alangizi nchochepa Malawi yonse ino. Ndiye tikakhala ndi alangizi akumizi ntchito yathu imapepuka. Sikale pomwe bungwe la FAO lithandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la European Union anaperekanso njinga za moto 47 ku khonso ya boma la Mulanje pansi pa ntchito ziwirizi afikepo ndi kulima. Malo mazodi ake kuno ku Mulanje ndine Hastings Jimani. Munkhani za nsangulutso oyimba odziwika bwino wa ku South Africa Makhadzi wafika mdziko lino lachisanu kudzasangalatsa anthu pa phwando la mayimbidwe la Sound Music Festival omwe uli mkati. Makhadzi wakumananso ndi oyimba anzake akunja monga Grams Morgan komanso Mr P wa ku Nigeria omwe anafika kale. Munkhani za masewero timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino The Scorchers yalimbikitsa mwayi wake ofika mndime ya semi-final mu mpikisano wa chaka chino wa COSAFA Senior Women's Championship ku South Africa pamene yagonjetsa timu ya Mozambique 3-2 chakumasanako. Zainab Kapanda, Sabina Tom ndi Irene Kumalo anagoletsa zigoli za timu ya Malawi imene inayamba ndi kutsalira m'masewero awa amene anachitikira pa bwalo la Nelson Mandela Bay mu mzinda wa Port Elizabeth. Timu ya Scorchers imene inagonja ndi South Africa m'masewero oyamba lachiwiri lapitali ikuyenera kugonjetsa timu ya Angola lolemba likudzali komanso South Africa idzagonjetse Mozambique kuti ikhale ndi mwayi ofika mu ndime ya semi-final. Apanso ndipo pantsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Oyendetsa galimoto zikuluzikulu ayimitsa kunyanyala ntchito kwawo komwe kwakhala kuchitika kwa masiku 4 pofuna kuti mabwana awo awonjezere malipiro mwa zina. Kafukufuku wasonyeza kuti vuto lakusowa kwa mankhwala lakula kamba ka umbava. Bungwe la MERA lati theka lalikulu logwira ntchito za magetsi ndosavomerezeka ndipo izi ndi zoopsa.
ndipo muzamasewero timu ya mpira wa miyendo wa azimayi ya dziko lino yagonjetsa timu ya mozambiki 3-2. werengani zambiri pa izi komanso nkhani zina pa website yathu zodiacmalawi.com. munali ndi ine Florence Banda, mwakoma nonse. At Access, we believe that data